Her şey çok güzel. Çok heyecanlıyız. Sahne arkasında, sahne önünde, hatta 2-3 gün öncesinden bu heyecan başladı. Sağ olsun hocalarımız çok yardımcı oldu ama şu an ne olacak, ne bitecek, o heyecanı yaşamak da çok güzel bir şey. Bakalım, umarım güzel geçecek diye ümit ediyorum. Emekler boşa gitmeyecektir. Çok heyecanlıyız. Arkada o kadar güzel bir karmaşıklık var ki. Şu an arkada heyecanla bekliyor öne gelmek için. Buradaki herkese güzel bir sanat zevki, seyir zevki vermek için. Umarım da öyle olacak. Provalarda çok eğlendik. Hocalarımız çok yardımcı oldu. Hem ses konusunda hem özgüven konusunda bize çok yardımcı oldular. Sahneye çıktığımızda yapmamız gerekenleri, ne yapmamız gerekmediklerini, sadece rahat olmamız gerektiğini ve o şekilde devam etmemizi söylediler. Biz de o şekilde devam edeceğiz.